Кумылда поро лийже, телевизорым ончышо йолташна-влак! Шинчаваш рубрика кажне гана тендам оҥай еҥ дене палдара. Таче черетан уна дене палымым ышташ жап толын шуо. Мыйын тачысе унам федерал погынышто пашам ышта. Палашлан Москошто Марий Элын кум представительже уло. Нунын кокла гыч иктыже Федераций Советын еҥже. Тиде Светлана Солнцева. Салам лийже, Светлана Юрьевна. Салам лийже. Мемнан элысе кӱшыл законодательный органышто кок палатыштыжат, Кугыжаныш Думыштат, Федераций Советыштат Марий Элын интересшым ӱдырамаш-влак аралат. Тиде Лариса Яковлева, Наталья Дементьева да ынде те. Тендан шонымаште тиде Марий Эллан сай мо? Лариса Николаевна и Наталья Леонидовна тиде пашаште шукырак ыштат. Мыйже эше самырык улам ти пашаште. И тыге ойлаш, сай или уда республикылан кок палатыштат ӱдырамаш-шамыч ыштат пашам ок лий, наверное. Молан манаш гын, мемнан ончыч тоже ведь пашам ыштеныт, и пӧръеҥ-шамыч леве, и кажне шке тыршеныт, и ойраш пӧръеҥ паша, ӱдырамаш паша тыге ок лий. Мый шонем, что жап ончыкта. Марий Элыште могай проблема-влак улыт да нуным рашемдымаште те кузе полшен кертыда? Ончалаш тыгай проблемым, как йочасад вер ок сите, проблема корным, проблема школышто финансирование, и молат проблемым. Тыгай проблемыже и пошкудо регионыштат ло. Кугурак проблемжым ончалаш гын, экономика ден связанный ден. Тиде кызыт ол ведь проблемыже лектын. Если шарнеда, то завод-шамыч шогалыныт, кугу предприятий тоже шогалыныт, пашадарым, пенсийым жапыште тӱлен огылып, куд тылзе ден пашадарым налын огылып калык-влак. И экономика тоже шогалын. И кылеш ли тидым чыла нӧлталаш, экономикым нӧлталаш кылеш ли. И кунам у правительство толын, тунам уже тӱҥалыныт эн ончыш пашадарым тӱлаш тӱҥалыныт. И мемнан ведь республика дотационный, республикыште шерге ресурс уке, нефть уке, газ уке, и эркын-эркын тиде экономикым нӧлталыныт. И ончалаш гын последний жапыште и ФАП строилалтеш, и школ-шамыч почылтыт, и промышленность, и сельское хозяйство, ял озанлык, агрохолдинг йолгам, и птицефабрика Акашевская. Тыште ведь у паша вер почылтеш, икте кокыт огыл, а шуко паша вер. И тиде пеш сае, и могай задачым правительство ончылно шога, тудым, конечно, кылеш ышташ. Мемнан республикыште марий калыкын илышыже да тӱвыраш дене кылдалтше йодыш-влакат улыт. Теат педагог улыда, тидым, очыни, еҥ ойлыма гыч огыл умыледа да паледа. Федераций Советыште пашам ыштыме жапыште те национальный йодыш-влакым рашемдаш кузе полшен кертыда? Мый пашам ыштем наука, образование и культура комитетыште. И тиде мылам лишыл лийын, и мый ти комитетышке пуренам пашам ышташ. Мемнан национальный культурный проблематикаже ло, эн ончыш тидым налаш гын, аралаш шке шочмо йылмым, аралаш культурный традицийым кылеш. Вес проблемыжым, если ончалаш, тиде учебник-шамыч библиотекыште, школышто пеш шагал улыт. И шочмо йылмым, чтобы сайын палаш, конечно, учебник-шамыч тоже кылеш. И тиде проблемы-шамычым, если мый кердам комитетыште иктагыште ончаш, мый тыршаш тӱҥалам, полшаш тӱҥалам. И могай проект лектеш, вот, образование ден, наука ден, тиде проектым мый шкенан республикыш колташ тӱҥалам и кондаш тӱҥалам. Светлана Юрьевна, национальный йодышым Федераций Советыште чӱчкыдын нӧлталыт мо? Федераций Советыште национальный йодышым чӱчкыдын тарвалтена. Вот каждое заседание Совет Федерацийыште видеороликым ончыктат. Шке регион нерген каласкалат, традиций нерген, кузе регион ила. Лишыл жапыште ме тоже Марий Эл Республика нерген тыгай видеороликым ямдылена. Те ончыч Шойбулак школышто пашам ыштенда, директорат лийында. Школ пашадам кузе акледа? Школ вуйлатышлан мый шымят пелым пашам ыштенам. И тиде жапыште мемнан школ уда огыл результатым ончыктен. Кузе школым ончат, тиде кузе экзаменым йоча-шамыч-влак сдатлат, шинчымашым ончат, процент поступленийым ончат. И вот если тидым ончалаш гын, то тиде жапыште, шымят пелыште, мемнан шинчымаш качествыже 0,6% гыч 5,2% марте кӱзен. Районышто, ял школлаште ме икымше верым предметный олимпиадыште эртак нална ыле. Процент поступлений Тенийже выпускник-шамыч чыланат институтышко, техникумышто поступатлат. 2013-шо ийыште мемнан туныктышо икымше верым районышто налын, конкурсышто «Учитель года» и кокымшо верым республикыште налын. Кокымшо верым ме налме марий туныктышо, икымше и кокымшо верым конкурсышто «Классный-классный». Чыла каласа школ нерген, йоча-влак нерген и ача-ава нерген жап ок сите. Мый кугу таум каласынем йоча-влаклан, туныктышлан, ача-ава-влаклан. Ме пеш сайын, моторын пашам ыштенна, пеш полшеныт чыланат и кугу тау. Федераций Советыште те кызыт могай пашам шуктеда? Тӱҥлан мом шотледа? Совет Федерацийыште мый уже ойленым ыле, комитетыште наука, образование, культураште улам. И тиде комитетыште ме закон-шамычым ончена, заседанийышке коштына, круглый столым эртарена. И, конечно, тиде комитетыште и Совет Федерацийыште паша пеш ответственный. Шкаланемже тиде паша пуа палаш у законым, тунемаш у законым. Но ойлынем, что тиде пашаште шкемым йомдараш огыл. И тыгак кылым кылеш кучаш калык дене. Йошкар-Олаште тыглай калык дене тугеже те вашлияш тӱҥалыда, ончыкыжым тендан общественный приемныйда лиеш мо? Мый шонем, что общественный приемный Йошкар-Олаште тоже лиеш. И калык ден кылым кучаш тӱҥална. Тӱрлӧ еҥ-влак толын кердыт общественный приемныйышко. Вес йодышем тыгайрак лиеш. Политикыш кеч-кӧат каен кертеш мо, але тушко посна еҥым ойырен налыт? Те шке опытдам ончен, политикыш каяш шонышо-влаклан могай ой-каҥашым пуэн кертыда? Мый политикыште 2005-ше ий гыч улам. Ончыч мый икымше, кокымшо созывыште депутат ыльым, ялысе депутат. Вараже 2014-ше ийыште депутат госсобрания ыльым. Кугу политикышке мый шонен омыл толаш. Ну, тыге лектын, тыге кӱлеш ыле. И мый каяш келшенам Совет Федерацийышке. Конкретно ой-каҥашым пуаш ок лий, мый тыге шонем. И чылан политикышке, мыйын шонымаште, толын ок керде. Кажныжын шке корныжо уло. И мыйын шонымаште, эн тӱҥжӧ ӱшанаш шкалан. Светлана Юрьевна, вашлияш жапым мумыланда моткоч кугу тау. А телевизорым ончышо-влаклан ушештарем. Таче мыйын йодышем-влаклан вашмутым Федераций Советын еҥже Светлана Солнцева вашештен. Вес гана вашлиймешке чеверын.